Aṅguttara Nikāya Sutokka Nipāta Pāli Puññābhitandavagga အမှတ်စဉ် 3 ပထမသံဝါသသုတ္တံ ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမည်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Antarāsa maduraṃ Antarāsa veyyāsaṃ aṭṭhānamaggapaṭipanno hoti. Sambahulāpi kho gahapatī ca gahapatāniyo ca Antarāsa maduraṃ Antarāsa veyyāsaṃ aṭṭhānamaggapaṭipannā honti. Atha kho bhagavā maggā āgamma aññatarasmiṃ rukkhamūle nisīdi. Aṭṭhaṃsu kho gahapatī ca gahapatāniyo ca bhagavantaṃ aññatarasmiṃ rukkhamūle nisinnaṃ disvā yena bhagavā tenupasaṅkameyyuṃ. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdīti. Ekamantaṃ nisinne kho te gahapatī ca gahapatāniyo ca bhagavā etadavoca: Cattāro me gahapatayo saṃvasā. Katamo cattāro? Svo svāya saddhiṃ saṃvassati, svo deviyā saddhiṃ saṃvassati, devo svāya saddhiṃ saṃvassati, devo deviyā saddhiṃ saṃvassati. Kateñca gahapatayo svo svāya saddhiṃ saṃvassati? Idha gahapatayo sāmiko hoti, pāṇātipātī adinnādāyī, kāmesu micchācārī, musāvādī, surāmerayamajjapamādaṭṭhāyī, dussīlo pāpadhammo, miccheyya marapariyodisena cetasā aggaṃ aggaṃ ijjhevasati. Eko cakka paribbājako samaṇabrāhmaṇānaṃ bhāryā passa hoti, pāṇātipātinī adinnādāyinī, kāmesu micchācārinī, musāvādinī, surāmerayamajjapamādaṭṭhāyinī, dussīlā pāpadhammā, miccheyya marapariyodisena cetasā aggaṃ ijjhevasati. Eko sikkhā paribbājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ. Evaṃ kho gahapatayo svo svāya saddhiṃ saṃvassati. Kateñca gahapatayo svo deviyā saddhiṃ saṃvassati? Ima gahapatayo sāmiko hoti, pāṇātipātī adinnādāyī, kāmesu micchācārī, musāvādī, surāmerayamajjapamādaṭṭhāyī, dussīlo pāpadhammo, miccheyya marapariyodisena cetasā aggaṃ aggaṃ ijjhevasati. Eko cakka paribbājako samaṇabrāhmaṇānaṃ bhāryā kassa hoti, pāṇātipātā pativiratā, adinnādānā pativiratā, kāmesu micchācārā pativiratā, musāvādā pativiratā, surāmerayamajjapamādaṭṭhānā pativiratā, sīlavatī kalyāṇadhammā, vigatamalamissarena cetasā aggaṃ ijjhevasati. Aneko sikkhā paribbājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ. Evaṃ kho gahapatayo Savo deviyā saddheṃ saṃvattati. Kaṭhaṇassa gahapatiyo devo svāya saddheṃ saṃvattati. Idha gahapatiyo sāmiko hoti. Pāṇātipātā paṭivirato. Adinnādānā paṭivirato. Kāmesu micchācārā paṭivirato. Musāvādā paṭivirato. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā paṭivirato. Sīlavā kalyāṇadhammo vigatamalamissarena cetasā aggaṃ ijjhā vassati. Aneko sakkaparibbājako samaṇabrāhmaṇānaṃ bhāryā khassa hoti pāṇātipāṭinī adinnādāyinī kāmesu micchācārinī musāvādinī surāmerayamajjapamādaṭṭhāyinī dussīlā pāpadhammo missamalapariyotthitena cetasā aggaṃ ijjhā vassati. Eko sakkaparibbājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ evaṃ kho gahapatiyo devo svāya saddheṃ saṃvattati. Kaṭhaṇassa gahapatiyo devo deviyā saddheṃ saṃvattati. Idha gahapatiyo sāmiko hoti pāṇātipātā paṭivirato adinnādānā paṭivirato kāmesu micchācārā paṭivirato musāvādā paṭivirato surāmerayamajjapamādaṭṭhānā paṭivirato sīlavā kalyāṇadhammo vigatamalamissarena cetasā aggaṃ ijjhā vassati. Aneko sakkaparibbājako samaṇabrāhmaṇānaṃ bhāryā passa hoti pāṇātipātā paṭiviratā adinnādānā paṭiviratā kāmesu micchācārā paṭiviratā musāvādā paṭiviratā surāmerayamajjapamādaṭṭhānā paṭiviratā sīlavatī kalyāṇadhammā vigatamalamissarena cetasā aggaṃ ijjhā vassati. Aneko sakkaparibbājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ evaṃ kho gahapatiyo devo deviyā saddheṃ saṃvattati. Ime kho gahapatiyo cattāro saṃvattanti. Ubho ca honti dussīlā khattiriyā paribbājakā. Te honti jānipatiyo svasaṃvāsamāgatā. Sāmiko hoti dussīlo khattiriyo paribbājako. Bhāryā sīlavatī hoti vadaññū vītamissarā. Sāpi devī saṃvattati svena patinā saha. Sāmiko sīlavā hoti vadaññū vītamissaro. Bhāryā hoti dussīlā khattiriyā paribbājikā. Sāpi svasaṃvattati devena patinā saha. Ubho saddo vadaññū ca saññatadhammajīvino. Te honti jinapatiyo aññamaññaṃ viyaṃ vata, piyaṃ vata. Aṭṭhāsaṃ pasurā honti phāsukam upajāyati. Amittā domanā honti ubhānaṃ samasīlinaṃ. Idha dhammaṃ caritvāna samasīlabbhatā ubho. Nandino devalokasmiṃ modanti kāmakamminoti. Tatiyaṃ သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။